La banner ketok palang mi an nang amang de ho. Oh, jo lahenlo jo. Hala thak ke mondoli amen lo. Rongkhangtui Assembly of God Church. De, arni kethe lapen ningkan kimi karcho ajaimek. Lapen dak athepi. Arni kethe athepi. Alangli monit arje ensi monit ason thakthak si nangcheklanglo. Philippians dingpi 2 angdengso 7. Lapen ako ningkan kimi athepi ke aphrang kedamtang alam heihei an tengne etpo. Isaiah dingpi 65, 17. Lapen ladak kethan abang ke Sar Tendon Rongphar, KAKS Farmer, Secretary, Sangti Langso AG Church. Lapen Sar Jiten Phangcho. De. Lahenlo lapen ladak ke prayer and worship ke kiru karcho atum ke riso ejang abitung pen. Jo, lapu-an si banner kepalang me, dak Rongtui AG Church tame. Pen nonlo tokbom la secretary aphan the theni arjuna. Men chethan tha. Nelimen Borsing Phangcho. Tangte nanglilo ketok ahin pen the theni than tha labangso neli channel along pen. Nanglitum labangso Christmas aphan chesiklo pini pen ke Deacon Board do cheng pen. Nanglitum labangso ke kacherung kacherek pen chenglok adon tin abangphutin along tame nangli longpon thailo ma? Longpon thailo, inut banghini atum to dap apor si nangpi pusi pu. Nang don hini don thom ni dolang. An abang ke nangle ala. Tangte nanglitum labangso mondoli nanglitum don ko-an abangphu abangphi dolo, aphai dolo? Kadokave don 28 do. Don 28 pen nangli secretary pen ajok nangli bang ko-an abangphu dolo nanglitum labangso mondoli along a-members keja atum pen? Bang 798. Bang 78, kebi kethi pen? Kebi kethi pen. Aklim angpar pen. Aklim angpar pen. Ante labangso don 28. An abangphu abangphi angbong pen inut pen ko-an si rungponlo? Inut pen 250. Inut 250. Ante lapen labangso kachesik kachedang along kopine katikuk do ma? Ave, thangta ave. Thangta ave dei. Nam phun mi si nangpi. Te pini ke labangso adap si girja dodetpo. Adap si girja dodetpo po. Ke muna lo ke kaprek kaprek penap aphan kachesik chedang nangji mondoli arlo la longhong phi nangji lapen kaprek kaprek keklem pon nangji dokok amatsi to adap dodetpo. Non nangli klem biri ke kopi asai la? Non abang ke pini la non worship service jodet te la penap program aphan, ningve lapen penap program aphan lasi non chirot nang. Lasi nelitum pini ke December tarik 24 lo, pini ke itum penap 25 aphan kachesik kachedang nangji aphansi pini itum keklem nangji akam do-o, pini ke Sunday puvoiphit setame, pini itum ke pini la pirthe ok aphan pini keklem kedam, ok han kachiri lahai kachesik kachedang dokok apotsi mo nanglo apor abang ke lahai akam do pusi pita abang ke adap service si dorong lo, baji 8 along pensi service mo, baji 8, baji 9 ke itum service kejutji pusi itum jut chingvai lo. Mo nanglo keklem nangji akam do-olang, asai do-olang pusi. Lasi itum non pita abang ke adap aphrang pensi itum gira dolo. Nangtum labangso ok han kesik kedang po pini ke ante longhong jon ko-an nangtum ke kethe ke? Longhong ke itum ke kenam, ajon kenam ke ijon ke. Jangko ok si extra si jangko kenam thu. Lapen labangso angbong ako kaprek a-ok dolang ma? Dolang. Boiler doji. Pini boiler 30 bak doji. Ante nanglitum labangso amondoli along ke don ko-an abangphu do? Adon ke don 28 do. Don 28 pen bang ko-an abangphu abangphi doji? Abangphu bang 200 ne dobom. Bang 200. Member abang ke. Lapen labangso kachirung along nanglitum komat ahem along pen kachirung apoisa kelongponpe dolang ma? Ho, avelo. Avelo. Lapen inut pen ko-an pen lo? Inut pen 250. Cholo. Lapen nangli labangso a-channel along nangli pirthe adang Arnam anong kepathe alamthe ethe theni than tha. Oh, lake Pirthe adang lahenlo itum ke, pirthe adang alangphan kekroi asong an ke pini pirthe adang ta, pini ke labangso Christmas ke ning arong si kadokave ta keklem kedam pen chirung cherek angbong penap le 25 aphan ke kachesik pen lo pusi neli ta ning thelo, lapen kroilo. Itum Christian atum ke lahenlo itum ke ningkan arjon pen aporop kethenei ke la itum Jisu Khristo amahang kethek aphan arni henlo si itum ke pirthe adang a-Christian ta pini ke, pini pen, piningve pen penap an ke ning arong si kiru karcho si kadokave ta klemlo. Labangso Jisu Khristo pirthe hacheji pu la penang na pirthe nanghacheji pu labangso Bible angdeng ketok dak do ma? Oh, dolo. Luke dolo pen aban kamontri tang ateng pen Isaiah 7 lapen Isaiah 9, Isaiah 10 along anta tok alo ka Jisu Khristo pirthe hacheji pu abang ke. Pini lake 24 December lo. Lasi pini dak Rogangtui AG Church tame pini narsini kam dopik apotsi girja abang ke adap si dodetpo pu neli nangli, neli channel pen nanglitum aphan pachinilo. Lasi nelitum dak Rongtui AG Church along sitame adap 6 baji pensi girja dodetpo pusi non chingrumbomlo. La non vangbomlo, lasi neli kevang atum an aphan ethe theni karjuponji aphan lapen kopi pisi pang-itanglo ma pu jo flag ta mepikpik an jo, flag bonai ta, lasi la neli nanglitum aphan paklangpo. Jo la flag ta medi amen tok pame an jo. La mondoli amen tok lang o, la mondoli amen purhi no ho. Merry Christmas and Happy and New Year's pu ketok do. Hala, lapen dak amen ketok ponjir do, ahemtun tin sitame amen ketok ponjir do. Kangbara Phangcho and family, Rajan Tokbi and family, Dhoni Killing and family, Singh Ingti and family, Borsing Phangcho and family, Robertson Tokbi and family, Jeren Phangcho and family, Borasing Singnar and family, Thomas Terang and family, lapen dothulang, ladak Dorsing Terang and family, Kensing Tokbi and family, Barnabas Phangcho and family, Jiten Phangcho and family, Teresa Kramsapi and family, Martha Teronpi and family, Mohen Killing and family, Daniel Hensek and family, lapen Babusing Terang and family. Ako lapen dothulang jo. Dak ketok thu ke, Busik Hensekpi and family, Samuel Hanse and family, Sunil Hensek and family, Mojari Phangcho and family, Robin Singnar and family, Jiten Phangcho and family, Sarsing Rongpi and family, Kamsing Ro Singnar and family, Kamson Killing and family, Bida Singnar and family. Jo la, selang tu ladak amen tok lap do jo. Pini flag pamepik an ladak Rongtui sitame. Lasi non penap adap si girja dodetji pusi anuttin tame ladak vang-etlo jo. La non 6 baji si girja dodet pu ladak itum Rongtui sitame. Lasi haladak angsong ketok la mir ta lang mepik jo. Pang-e pamesik pamelo la youth atum het ta hedi. Jo la mir ta jo la. Lapen haladak Merry Christmas and Happy and New Year's pu ketok do. Jadi, kadokave tame New Year's abang ke aning arong hedi la 2024. And kachesik kachedang kopipi plengpon tanglo. Tang he, kepleng si ke-ong-ilo. Pen thang kesiksak ta bedi. Thang kesiksak ta be. Nangli men chethan tha. Thomas Terang. Lapen nangli pi apor si mondoli along keklemlo? Neli ke assistant chowkidar. Chowkidar. Ante nangli labangso Christmas aputhak alam ethe theni ko-an nangli laso angbong pen kachesik along kachesak do ma? Neli pining abang ke kesuk un-e kadokave an jok peme lapen kechesik kachedang an ta thang kasiksak ave. Nangli ahin pen putha, nangli labangso Christmas aputhak kopine kachirung kacherek mate keklem kedam kasiksak katikuk do ma? Thang, kuk pini ta ave, kachirung cherek ta hai to pidun longlaplo, arnam ahirjume te. Nangli ahin ke? Neli ahin pu ke, la non pini pen kachesik kachedang ke pen ke mesenlo. Pini kasiksak nangli along, nangli hem do ma? Laso non Christmas angbong ke thangnat ta kasiksak ave lapen puthot chirung cherek ahin punon kiti bati amu an tame chirim longvetlo, lasi puthot non labangso Christmas ning arong ke kenangsotlo lapen puthot la bangso arni puthot Christmas arni palondun kerun thekji laga arnam pen ahirjume lo, thangnat akeso keboi ave, kesik sidang peme lo, si pini la adap pen si girja dodetji pulo, la pini la Longhong pen ni kesik kedang nangji ladak. Undi si la nanvel. Nangli ahin pen labangso Christmas kachirung kacherek mate kachesik kachedang bom along kopine nangli hem along katikuk katimang do ma? Katikuk do ma? La Christmas aphan kachesik kachedang along seme Arnam ahirjume pen thangnat katikuk thangnat ta ave. Lasi ason thaksi la adon tin seme thangnat kesiksak pen avisi chirung cherek seme pilonglo. Lapen non apor seme mephun me-et pen lasi pedap ako pini pen kecheng hisap lo, ningve pen lo. Lasi pini narsni kesik kedang ni dopik lang apotsi pedapsi service kedodetpo pusi chingrum. To nanglitum nimarli ahin pen ithe thini than tha, nanglitum ko-an angdengsi chesik chedang nanglo hem kesik kedangji aluhi aphan chiru chithai labangso Christmas aputhak alam nangli ko-ansi nanglitum chesik pon longlo? Mate nanglitum labangso kechesik bom along katikuk dokok ma nanglitum hem along? Thang katikuk ke ave, kasiksak ta ave. Ning arong pen siklong pemelo. 25 phada okpran mesen pen hong long pemelo, chesiklong pemelo. Chesiklong pemelo dei. Nangli men chethan tha. Neli men Rudali Tokbipi. Kongel bo, amek janglot bo, oi, amek janglot, amek janglot. To nangli ahin pen than tha, nangli hem along labangso Christmas chesik bom along kopine katikuk do ma? Mate tikuk ave seta nangli ko-an angdengsi chesik tanglo ma lapen Arnam aphan keroji aphan kachesik kopipi? Thangta katikuk katemang ave pen ilitum chesik si muvelo, tita lo chesik si pensi. Aya, tarik 25 an kanghong aphansi chesiklo. Labangso kachesik along nanglitum kopipi kecho ason sik ponlo? Kecho sik de jorpan ke tuvi si tok chom velang ke biscuit pini ke pinsi chobonai lang ko. Nangli men chethanji ma? Vosik Hansekpi. Vosik Hansekpi. To nangli ahin pen ithe thini chethan tha. Nangli labangso Christmas kachesik penap ke 25 lo, pini 24 lo, ante nangli hem along kachesik tang kopipi ason chesik long tanglo? Oh, neli ke thangta chesikdun dolang. Sitame neli ke isi kamatha dam abang ke Arnam aphan akero pi parpiklo. Athema ilitum dei kosonlo ma pin chuning la non ke ningkan achele lo ho. Pining la ilitum chuning kedamtang a December pen pining la non ke penap December la 25 an neli kemesen a-ok apran pen neli kethekdun long apot Arnam aphan akero pi parpiklo. Nangli men chethanji ma? Oh, neli men ke Basapi Ronghangpi. Neli dak nimarli along keklemdun lake kosonlo ma, nimarli along akam secretary. Nangli ahin pen labangso non Christmas alamthe aputhak nangli ko-an chesiklo lapen nangli along hem along labangso kachesik bom, katalon dunji pu kachesik bom along nangli kopine nangli hem along ketikuk do ma? Mate ave pulote nangli ko-an angdeng kachesik tang dolo ma? Chesik mane laso ningkan arjon ko-an ajak ding sitame la mondoli isi pu sitame ajat pu sitame non ma ke kesun e avur kadokave pen la pijoksi non kevangji penap tarik 25 arni kanghongji aphan Arnam adak atur pen ok pran nang mesen. Mesen. Nangli men chethanji ma? Neli men Babu Rongpi. To nanglitum pini la 25 December aphan nanglitum kopipi ason chesik pon iklonglo, nangli men aphrangsi chethan tha. Neli men Subita Englengpi. Si kachesikdun ke thangta ave lasi. Pining aningkan ke lapuson jo, kemesen pen keklem kedam ta, kemesen pen kepatang long pame pen jo. Penap apor la tarik 25 arni hot la nelitum kachesik dam kelang verlo, lasi nelitum ke thangta avelo, la penap apor seta okpran kemesen pen kerudun long pameji aphansi nelitum kelang verlo kachesikdun ke. Te nangtum labangso kachesik bom along nangli hem along kam ke-un-e angdeng dolang ma, mate kopine katikuk do ma? Thangta avelo. Thangta avelo. Lapen nangtum cherung cherek ta pilaplo ma? Pilaplo. Lapen Arnam kangjinso pen. Lapen nangli nimarli along pini ison bak arpu en do ma? Neli thang arpu ta endunde. Member si dodun la? Member si dodun bom. Ante nanglitum labangso Christmas aphan nanglitum Arnam aphan keroji pu nanglitum aning aklong pen bang aphan keru kethaiji kesik kedang do ma? Lapuson lo. Ma. Gera baik lo. Te, peda ta si gera dodaji. Kalang tem. Te nanglitum labangso pini lapen pini pen penap aphan nanglitum kachesik tang do-olo ma? Nanglitum bal aluhi aluhi aphan keru kethaiji aphan chesik bomlo ma? Oh, non ko ke chesik bomlo. Lapen labangso angbong thangnat kesiksak ave pu? Thangta kesiksak ave. Ameng chelang hai si lo jo, ameng chelang prong lo jo. To nangli men chethan tha. Neli men Dhoni Killing. Dhoni Killing. Ane nangli mondoli along arpu pilo? Mondoli Headikon. Headikon. Te nangli labangso klembom, labangso Christmas along kachesik kachedang along kopine katikuk do ma nangli hem along? Ave, Arnam kanghon nang kadokave Arnam ahirjume pen thangte siksak se. Kacherung pilaplo ma? Pilaplo. Inut pen ko-an lo? Inut pen aroi so, banghini pen 500. Nangli hem ko-an bangphu do? Bang throk do. Pinso bang thom, arloso bang thom. Bang thom. Ante pini adap girja kedo abang ke? Pini agirja do abang ke itum pini aphrang akaprek akam dokok pusi pini ke phrap dina ja. Bai ja kep along pen te kedo lo. To nangli labangso Christmas kachesik bom along nangli kopine katikuk tekemang do ma nangli hem along? Ave, Arnam kanghon pen te cherung cherek an sitame clear lo. Lapen kecho kejun amo sitame chesik langlang lo. Chesik lang lo. Lapen labang nangli men chethan tha aphrangsi. Rajen Tokbi, neli non mat mondoli along kerap pastor si klem bom. Nangli kacherung pilaplo ma? Pilaplo. Lapen nangli bang, nangli hem ahemtun abangphu bangphi bang ko-an lo? Bang throk. Bang throk. Te nanglitum labangso Christmas kachesik along kopine nangli hem along kopine ke-un-e akam dolang ma? Ave. Ave pen. Ave, Arnam kanghon pen. Ave pen adi. To nangli ahin ke kopilo puji labangso Christmas along kopine ke nangli hem along ke non kachesik bom kachedang bom along nangli kopine katikuk do ma nangli hem along? Neli la non kevang labangso pini Christmas aphan kachesik kachedang along thangnat lake katikuk ta ave, lapen ekdom hem si ning rong mohom si inghong longlo, lapen kacherung kacherek tame Arnam ahirjume pen pidun laplo. Pilaplo. Te nangli men chethan tha. Neli men ke Royalson Tokbi. Nangli mondoli along arpu do ma? Neli mondoli along arpu ke-en ke lake kerap secretary. Kerap secretary. Lapen nangli hem ko-an abangphu bangphi dolo? Neli hem kadokave aphai bang throksi. Bang throksi. To nangli men chethan tha. Neli men Elias. Elias. Nangli dak amondoli ma ma konane mondoli nangprekjot, preklot nang na? Neli rong Koilamati. Koilamati. Ante kopi apotsi nangli ladak Rong Hongtui amondoli along koposonsi nangli ladak kevang lapen kopi alamthe lo? Oh, jo neli ke dak neli don neli rap hem kevang amat ako. Kutha dak pining Christmas ke nangchodun pine ko amat daksi ako ko pining bai pathik. Nangli mondoli ke? Mondoli ke neli ke Baptist. Konat mondoli lo? Pongdong Baptist Church. Lapen Christmas Day si dampo? Oh, Christmas Day si dampo. To, nangli men chethan tha? Neli men Bura Ronghang. Bura Ronghang. Nangli mondoli ke? Neli mondoli pi ke kak Tekang Adong. Tekang Adong. Ko Tekang Adong pen itum fellowship si dothu. Oh, oh. Ante nangli ladak Rong Hongtui la amondoli along koposonsi nangli ladak nangdokok mate kevang alamthe ke kopilo? Neli dak neli so ahem sokrot nangcherap tha pusi sokrot cherap ma dak dokok si. Boarding det le dampin pusi. Boarding det dampin pu pulo. Ante nangli aluhi pen ahin pen ladak Rong Hongtui AG amondoli atum kachesik kachedang kethekdun long pen kosonsi nangli ning karongdunlo? Neli dak alangtum kachesik kachedang pen neli ning arongdunpik, atheke itum Christian hiyan humat si apotsi neli chehokpik. Chok. Girja kedamlo bo? Oh, girja damlo. Oh, nangli men chethan tha? Neli men ke Kamsing Singnar. Kamsing Singnar. Ante nangli labangso Christmas aphan nangli chesik pame kalo ma? Chesik pamelo ta neli kachirung ta pilongle poke pilongle la kachirung ta. Mentu lo kepiji ante? Kepiji ke pini si pipo. Pini si pipo. Ante labangso akam along nangli chesik bom along nangli hem along kopine katikuk do ma? Tikuk mane thangta tikuk ave sitame alam abangke tangka poisa long thekthedet amatsi neli ri keso pen amatsi neli chong ta ta thek. Oh, to nangpaklang tha he. Chori ta, nangpaklang tha he, nangli ri paklang tha he, kosonsi nangli kesolo? Yo, la inghum un-edetlo neli ri. Kopi apotlo? Ri po mane neli kachingkoi. Kachingkoi. Girja abang ma? Neli girja abang lo. Ante? Neli ke adap dodetji pusi. Adap dodetji pu. Ante nangli labangso tove pen chesik lapen pini adap kethang nanglitum ok apran mephun ke dei? Mephun. Thangthe. Kachirung kachirek ke piji dolang ma? Avelo, neli pilaplo. Nangli hemtun bang ko-anlo? Neli hemtun bangpho. Bangpho. Lapen nanglitum aluhi maluhi aphan jorpan pilongbomlo ma arnisi pen ta? Pilongbomlo. Pilongbom. Pilongbomlo. Pedap pen ta neli pibomlo. To. Kevang akorte atum aphan anke akorte nangjuno pilong pibomlo. Nangli men chethan tha? Neli men ke Borasing Singnar. Borasing Singnar. To. Oh, korte, nangli ahin pen ithe theni chethan tha je nangli men chethan tha aphrangsi. Neli men ke Barnabas Phangcho. Barnabas Phangcho. Nangli mondoli along pi arpulo? Neli mondoli along kam bengkar. Ante nangli labangso Christmas aphan nangli hem along kopine kachesik kachedang bom la ketikuk do ma? Thang katikuk ave. Ante hirjume pen. Kachirung cherek pilaplo ma? Pilaplo. Lapen nangli bang ko-an abang tu bangphi dolo nangli hem ke? Neli bang throksi. Bang throksi. Inut pen ko-anlo? 250. 250. Lapen nangli kecho kejun ason aluhi atum aphan pilongbomlo ma? Inut aphan pilonglo. Pilonglo. Ante non abang ke girja kevanglo. Girja kevanglo. To nangli ahin pen ithe theni chethan tha, labangso Christmas kachesik kachedang alamthe nangli men chethan tha aphrangsi. Chorolo, karju apot. Neli men ke Sing Ingti, neli ke mondoli along arpu ke lake Assistant Deacon. Assistant. Nangli hem ko-an abangphu bangphi dolo? Nelitum hem abangphu aphai ke bangphi phi do. Nangli kachirung kacherek pidunlaplo ma? Pidunlaplo. Lapen labangso kachesik kachedang bom along kopine nangli hem along kam ke-un-e angdeng dolang ma? Ave, Arnam hirjume pen ana sok kerot jame la Christmas aphrang ke tang di jala. Lapen nangli ok along apran kopine mane abang kesodet abang do ma? Ave. Ante non labangso girja kevang abang ke nanglitum pedap adap si girja dodetji lapulo ke dei. Nangtum ke kopi pi lonte Christmas aphan kachenamdun ke? Choi peri ke nam-etlo ma, pen nam, choi pen nam-etlo ma? Nam-etlo. Kosonsi kenamlo? Akimi ma? Akimi ma chenam? Te nang ke nang chenam-etlo ma? Pen choi nam-etlo ma? Nang ta pen choi nam chenam-etlo ma? Chenam-etlo ma? Nang men chethan tha. Chethan thekthedet ma? To nang men chethan tha. Mirso. Mirso, nang men chethan tha. Jessica. Jessica, nang men chethan tha. Vinita. Vinita. To nang men chethan tha. Neli men ke Radhika. Peri nam-etlaplo ma? Muso atum, nangtum ke popo atum peri nam-etlo ma? Nam. Nam-etlo. Akimi kimi si kenam ma? To nang men chethan tha. Neli men Sermilin Kilingpi. Sermilin Kilingpi, nang men chethan tha. Singjar Phangchopi. Nang men chethan tha. Neli men ke Clary Phangchopi. Nang men chethan tha. Rosalin Phangchopi. Popo amen? Jiten Phangcho. Ako paipai amen? Kajor Terangpi. Nang popo amen ke? Jiten Phangcho. Ake paipai amen ke? Kajor Terangpi. Terangpi. Nang popo amen chethan tha? Jeren Phangcho. Paipai ke? Bubita Terangpi. Bubita Terangpi. Paipai amen chethan tha? Nai Pipi. Popo amen chethan tha? Juhuni Kile. Oh. Nangtum chesik ale di? Girja vanglo ma ni? Oh, girja vanglo. To nangli men chethan tha ni? Neli men ke Basapi Rongpharpi. Basapi Rongpharpi. Ante nanglitum labangso Christmas kachesik kachedang along nangli hem thangnat akeduk kesung ave ma mate kopine akam ke-un-e dolang? Avelo thangta. Thangnat kesung ta avelo. Thangnat. Okpran kemis. Okpran ta kadokave ta arnam armen pen mephun me-et. Ako kheti bati anta me chirim laplo la anta. Na, choklo di. Lapen ako isi abang ke labangso Christmas kachesik kachedang along nanglitum kecho ason kopi pi sik pon longlo? Kachesik pon ke dolo la, pini ne Hindu club ta ho. Sangkeduk. Oh. Pini osomar pini ne bonai thap do o. Lapen alohi ma han pini pilong bomlo ma? Pilongle lang. Mane akheti ta nonsi kechirim lang. Ako vang abang ta ave lang. Thangnat ta pilongle lang. Nelitum abang. Te kepiji aphan kesik pi-etlo? Oh, kesik, kesiklo. Nangli men chethan tha. Nangli men chethanji ma? Neli men Mirtali Terangpi. Mirtali Terangpi. Nangli labangso Christmas aphan kachesik kachedang kopi pi aperi si chenam longlo? Neli pining ke di, pune kam un-e rek masi di socket rod patang un-e rek ma lasi, di, ador keso keso puke chenam ave sitame, di masapso ave sitame Arnam aphan anong kepatheji aphan di, longlo he. Longlo. Lapen te la kam ke kopine kechun chelang akam dolang ma? Avelo. Avelo. Lapen kachirung kacherek pilaplo ma lang? Oh, nangli than tu. Pilappo ba. Nangli po men chethan tha. Norsing Terang. Nangli pe men chethan tha. Basapi phan. Bang ana? Rongpharpi. Bang Rongpharpi. Basapi? Rongpharpi. Lapen nangli korte bang ko-an dolo? Bang kethom lapen chikle inut. Inut. Ante non abang nangtum okpran thangnat keso kesung ta ave di? Thangta ave. Ave. Okpran mesen pensi in, Arnam aphan em talon long. Talon long. Nangtum ke Christmas kachesik dun loklo bo, nangtum, sarpi rura atum seta. Kosonlo, na okreng mesen bo? Nokuk okreng mesen. Pinap pinap jiri son ini. Ke na Christmas aphan ke ekdom nangtum na ning arongpiklo ma? Ke pina ke Christmas, pina ke ok an chop ke party ke chop ke di. Lalu. Na hem along keso-un-e ave bo? Ave, tak tak. Nang men chepa chethanji ma? Thanji. To nang men chethan tha. Men he. Kading. Kading ke? Lengpi. Kading Lengpi. Nang men chethan tha. Nang men chethan tha. Nang men chethan tha to. Men chethan tha. Nang men chethan tha. Kasang. Kasang. Kilingpi. Kasang. Oi ti, Kasang ke kopilo ante akur ke? Kilingpi. Kilingpi. Kasang Kilingpi. Nang osomar bang ko-an la? Bang throk la de. Sopinso bang ko-an? Ha. Sopinso bang ko-an lo? Thom. Arloso ke bang ko-an lo? Thom. Oh. Nang ke? Neli osomar ke pinsoso bang phli, anke non kedun avelo, chilap lo anke. Angjir ave? Ave. Ave. Oh. Oh. Dei, dap si girja dorong lo, lasi, alangtum pen ni anut aphan arjulo je chingkhanpiklo, lasi latum adap si girja dorong lo, lasi. Adap rang girja do, si non girja suti lo yo. Non girja suti lo. Non ke pini narsini ban ke kam klempo. Program dan kelong lo yo, non ke yo. Program keron lo. Thalang, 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 thalang. Girja, thalang, thalang, thalang. Girja suti tanglo. Girja suti tanglo yo. Non nang ke adap si girja dodet si non girja suti tang ke, girja suti tanglo yo.